Cultural Complex, National Highway 39 ari, ilitum East Karbi Anglong lo. Japralangso along pini arni Autonomous Council ahin pen, Doctor Tuliram Ronghang kejapon a council ahin pen, Purthimi akemang pu alanglitum MLA constituency tinta alanglitum patta keron lasonsi do. Laso along pini nelitum ta ahokpet abang ke non dak, non hopta kedin man pen dak Kahuri Sai, itu di, laso a-Karbi Rongbarim along, alongle apatta rong chokimoi, lapen nanglitum ahem kadokave dak chokimoi pu laso a-NOC mate council pen apatta nelitum aphan siro din aphan mate Karbi akhei aphan, Karbi adui ahoi kacheraikom pen ladak jitu Nagaland border along Karbi Rongbarim pu akeseng along council pen nangchedondun aputhak mate patta nangpi aputhak si nelitum press meet dopo. Pini arni ning ke-oi, ning keduk, ning ke mane pilo pu ho, ning kejangje do-anta ahuni kanti do-anta pini arni Doctor Tuliram Ronghang kejapon a council atum alanglitum nelitum aphan ahuni kanti do-anta nangsaipi lirlo. Di? Lasi mane Purthimi akemang pu ilitum non athe bagan alam non ilitum chethanpik. Di, Lahorijan and Nirmal Kumar Tea Estate pu alam ilitum chethanpik. Lapen non nelitum ladak arong achokim mata bagan ari alongle. Setame Purthimi akemang. Laso Purthimi akemang along ke council atum ta pulo je akejoi pensi inglong aso atum aphan patta ronji pu alam la di. Seta nelitum ta konat nani pen nelitum amukha abang am chimathadunlo je Purthimi akemang inglong aso atum aphan patta le ronji seta itum dak Lahorijan and Nirmal Kumar Tea Estate ari kedo mate itum bagan angbong kedodun plut arong ke patta longdundedet tahai bo ba longdunde bon pu netum lasonsi matha. Ahok alam lo de. Netum ke patta longdunji labangso Purthimi akemang ke netum aphan ason kali, athe ladak ke already kaprek kaprek atumsi malik chikrong taparet lapen ke alongle tame ha British akai ahut pen ha 19, mane pre-independence 1947 aphrang pen abagan, bagan barim, ladak ke lason ason nana dhoroner kotha di lason do-olo. Lasi ladak la undisputed adim. Pirthe dak encroachers an, Karbi Anglong encroachers an jongsi PGR VGR ta do pulote dak ke tan ong dak ke sothu thete ini bini hola bagan arlo abang ke. 10,000 sose abo akeche kebe a-voters do lapen ke 20,000 sose a-population dak do. Laso adim along Karbi idon ta ave, laso along nelitum ta rong chokimdunlo, akeme positive way pen mathalo. Sa nelitum patta potro ba ningkan 100 aphi tong along ine itum chipurek the kali. Mo mesen a-council mo vanglo pulote halaso council si mo itum aphan jakong chesat pen alanglitum risk en pen tempo si netum ke matha. Ba neli ke matha. Ahokpet alam lo. Amatsi halaso ningkan 100 aphi non emethang akai le longle ta mo isu akai long tahai pu ining chibi pen abang ke. Arnisi nini angbong amat Team Karbi Anglong atum lasonsi nelitum aphan nangcheraplo. Je nelitum matha un-e laso arni 100 ke arnisi angbong nelitum jo patta masi nangpidetlo nelitum aphan. Ahok lo. Di? Pini arni Purthimi akemang ke la-an ajakong ave bon pusi matha tahai. Di, rat atum ba adhek atum ta oppose dundunlo. Neli non sitame neli ning pahini dolo. Purthimi akemang ke ene cadastral alongle, mate NC area alongle along, jitu government land lahai along aphansi general isi apatta jibon. Aphrang phrang kipi ason thotsi normal apatta si dak Autonomous Council pen pijibon pusi nelitum matha. Sitame dak already tea estate dobom. Tea estate dobom sitame ilitum kadokave ta chinilo je council asor non patta nangpidet ta isi jukti do, justified pini arni. Council asor nelitum aphan patta nangpi ke lake ene patta kali, lake justified, lake aron damthor. Aron damthor abang lasonlo. Nine, mane independence aphrang pensi Ghatok atum amokha along amen along dak halatum amen alongsi bagan dolo. Latum vangbom, vangbom, vangbomlo, ove hini kethom cholo, Hanuman Tea Company aphan chojordetlo, Hanuman Tea Company atum ta hala Ghatok atum ke-e tekang asasi cho-arlubomlo, halatum ta solaibomlo, latum ta chopangreng un-edetlo, chopa pine un-edetlo, latum ta chopa flop detlo. Latum ta amatsi kagos potro kadokave ta ha Kolkata asor pondetlo ba ICICI Bank ne kopine a-bank alongsi seize detlo, bank along loan chorama. Lapen detlo to thik ase lake kagos akachedan chot mati lake. Laso pen 2004 ningkan Omphu lone, Pi lone, Pele lone atum ta ako laso kagos kachithi, ownership kachithi. Latum a-group lipai ako group cheseng lilo laso bagan chonam dun. Seta dak nangtum matha nangji, ilitum matha nangji, rat ake matha nangji abang laho. Je, Omphu pen Pele ta kagos si chithi chot. Seta dak ante kopilo problem ke pulote dak ke bagan area along ke Omphu ta encroachers aphan chiplung un-edetlo. Mate halahai keche kebe aso aphan plung un-edetlo. Pele sangho ta plung un-edetlo. La party hini ta plung un-edetlo. Anke council atum ta isi a-problem do abang ke ho aphrang pen free independence ahut pen aphrang pen apatta po. Ha Sibsagar district ahut pen apatta po kopulo itum ilut ni. Amat kangsaiji amonit theklongledetlo. Ha osomar atum abang ke chibohong bom cheteng bomlo korte angbong pu asonsi manlo. Amat nelitum ta korte angbong ke aklengsi ke guardian tribe ke itum po pulo netum ta halaso jhamela alongsi netum ta ining chepathe-lo. Oi nangtum ta si longle thik hek ma pulo. Itum guardian tribe mate Karbi akhei atum ta dak Lahorijan along longle chithi netum lead lo ba netum nangchithi dunlo nangsundun phrup phrup lo. Amat laso nangsundun phrup lo. Council asor abang ke la mati ho abang ta daitto do mati. Korte ke korte saide da. Di, kachekor atum ba kachebohong atum an aphan ta nangkamilai dunji hala he amurabbi abang. Di, itum a-council amurabbi abang, CEM Doctor Tuliram Ronghang abang amatsi, dak laso ahormu ningkan ko-an ne pen ta chibohong onglo, lapen ladak, netum council asor ajakong ta ladak, mane che-esat long pamimi lasonsi alang dolo. Athe ladak ke a-element ke council aphan nangkekroikre a-element sai. Disi dak buiru. Dak ilitum Lahorijan la bagan along a-encroachers atum mukha ke. Latum apor pen apor council aphansi nangchedanji, apor pen apor latum council aphansi nang-attack-ji. Laso ajakong aphan keber dunji aphan, mate ka-control dunji aphan, isi a-balance kevanji aphan itum guardian tribe atum sitame itum Karbi akhei atum sitame ladak itum ining thin isi pet pen dak chebohong chingchik chipin pen klemlo, laso keklem along Autonomous Council pen abang ke ilitum alam nang-arju chitlo, lapen ke Tuliram sir ke, Doctor Tuliram sir ke, non adhu apatta kipi ke purthimi akemang ajakong thepik pu abang ke, nonsi chinilo, pini arni si chinilo. Purthimi akemang ke hala cadastral alongle aphan det kali. Purthimi akemang ke hala NC area alongle aphan det kali. Purthimi akemang ke hala government land alongle aphan det kali. Purthimi akemang ke Karbi akhei mate dak guardian tribe mate indigenous akhei aphan tribal atum aphan alongle patta kipi along ke ajat alongle longle itum akhei do, rong choseng rup choseng pusitame patta kadokave pi thaiji pu abang pini damthorlo. Di, kalima. Pini apatta nelitum chelong loklo, pini nelitum pakep long unlo, non nithom niphli aphan, aphi lote Team Karbi Anglong atum dak nelitum Karbi Rongbarim dak, Nagaland border ari, Dimapur border ari, daksi vangpo, isi a-program nelitum thiki, daksi rong asor aphan patta nangron. Lasi, lason apor ahut, non neli, ako isi alam ke-edun kangtung ke lalo, pini arni la-an akechun det, di, council ke mentu pen a-council lo, 1952 pen a-council le. Laso pen aphrang ta bagan ta dolo. Seta 1952 pen a-council ta vangbom, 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 ajat a-party atum ta, penang an a-party atum abang ke council ingni longlo sonlo. Ilitum abang ke thekdun longle seta history lo, chinilo, arjulonglo, bang bang chethan tame, ilitum tame, non kethekdun long ave atum ta dopiklo. Lasi, jakong kisuman abang ke council atum, mane adhek atum abang ta Sixth Schedule ajakong kehang lok atum ta do. Di Sixth Schedule kosonsi kache-esarji ma di. Kadokave hala 1951 ba 52 a-Sixth Schedule nangji pu atum ta kehang atum dolo. Halatum ta genuinely si hanglo, mesenlo pusi neli ta pu. Sixth Schedule kehang ke mesenlo. Lapen Sixth Schedule do nangji. Lapen pini apatta kelong ta Sixth Schedule ajakong pensi long. Patta pini netum aphan Autonomous Council atum apatta nangpi ta lata Guwahati pen apatta kali, Diphu pen apatta le. Di? Lasi, pini arni abang ke, nelitum akelang dam abang ke, Sixth Schedule ajakong le do, patta Mikir Hills a-land lo kadokave le do pusitame, non tok an akanun do pusitame. Isi a kopine abang, jitu, bagan ba kopine ason amung along ke patta pidun un-e bon pusi mathadun le di. Ne general ni hem aripo abang korte angbong chebohong rinoi tihup. Atumi DC SP ta dak nelitum along spot inquiry aphan vang di. Nelitum ta kematha Rongbarim asor ta ihut isi ipor ke tumi tumi de ke chi-u phronglo nelitum. Ipo abang nangrapdunji ma nangrap-un-e ma pu dei. Lasonsi nelitum ta council aphan langding sitame. Ipo lo ajat lo, itum a-guardian lo, Autonomous Council aphan kabisas pik nelitum ta do, lapen thu Doctor Tuliram Ronghang sir ke party politics lake pathe amonit kali pu abang ke non itip ako pini arni chikru kali. Nelitum ladak ke pilo, mane ke APHLC klem abang ta do. Dolo ahok lo, mane ASDC klem abang ta do. Mane social worker do, mane BJP do, mane Congress do. Sa nelitum ke kachingrum ajakong dak ke. Kachingrum ajakong. Khei si pathelo. Border chiraikom nangji si pathelo. Lapen nelitum pini chiraikom si. Lapen nelitum party alam chijongje ke. Monit kimi longlote apor lote nelitum cherap-un-po. Lasi hala arleng ithe atum ta nangrapdet, arleng ithe atum aphan ke nelitum nangchetengne thekthelo. Chetengne noi pule iphu brain aru le se nang-arkli, aru le akurusar thek a brain nangvas, aru le aniyom kanun a law and order nangthan pusitame chini-etlo character katuk kavin nelitum ta. Nelitum ta pini arni mo pen do, la local MAC sir aphan choro nangji pu ke dei. Nagaland border ke laso aphrang government vang-olo, a government a party aphan neli sorsa ingtungtelo, government vang-olo. Ningkan pho lote government nangchelang, ningkan pho lote government nangchelang. Sitame Nagaland border nangsun plut pen, lapen Nagaland border aphan top ba la, jitu, not only Nagaland border, but Karbi Anglong border aphan hedi, border area an aphan top priority along kebi ke non biu a council det lang. La-an top priority kebi ke. Lote sangse ahut pen trading license check po. Ahut pen longle patta ekdom Karbi Anglong aphan free pen pini arni, Doctor Tuliram sir, Ronghang sir PL ke. Border area Karbi kedo an ke sekai sita poisa nangne. Poda ako mahet declare lilo. Joy pen ibu. Ahajar hajar dei. Sita hol hai a-Karbi patta kachosemar dunji Karbi atum komarli. Nangtum dalal atum nangtum lason klemri. Halatum anda. CEM sir ke free pen patta nangpipo pule nangtum dalal atum dak advantage enri. Pini arni nelitum rat ajakong keseng pen nelitum rat alamthe nang-en pen CEM sir. Nelitum alam nang-enlo, akimi aphansi alang kematha laso along CEM sir aphan bodnam dunri nangtum. Kabodnam nangchinilote non abang ke nang botam do-an ta nangsek liring senir. Kalima. Dei? Lake nelitum ta phuset to phuset po ako phura pena. Lahai abang dei. Sa choklemri lo. Gaddari hormu abang klemri. At least lo ipi longri aphan abang gaddari klemri lo. Kachoklem chodam baki. Ipi ma ke choklem un bom. Kechokche ke hoitu nangli, ho ko mane mane ta chirikep ta aphrang jordet tahai pu kedamtang an damtanglo. Halahai alongle phelang kejortang an ta chitui aphan matha na. Cherap hurhur na, chirung hurhur na. Ilitum non abang ke border pa-secure na, apirthe lar na, lapen thu. Mo pen Surjya Rongphar sir aphan joni ta non ansi choro pinpo jo. Kachoroi pu la alangliphan lason lo ha. Alangli ningkan kep aphrang longle nangnam unlo. Border anat apirthe. Nelitum Khatkhati apirthe chiri pharo kethom alongle nam. Laso alongle alangli nangnam koson na chem. Aphrang le, Surjya sir le hala kopine kehai cheng ahut kopine keman dolo Papa. Deputy kita budi. Alangli manlo mati dei. Deputy Speaker. No, Deputy Speaker, Deputy Chairman lason manlo mati dei. Halaso apor ahut alangli lapu anat alangli hem asor lone kopine alanglitum kadokave alanglitum alangli men pen kalidet tahai sitame longle nangchonam. Alongle lason lo. Karbi akhei atum bang akhei aphan longle jor-et. Laso longle jor-etlo, alangli namdunlo. Alangli namdunlo bang akhei pulote dak kopi akhei pone neli akhei men ta en-il. Se itum Karbi pen bahire aphansi jor-et. Hoitu tibok tirai atum aphan tahai po. Amat Karbi atum bang ador kom pen lo, pirthe mat pidetlo, chiri pharo kom pidetlo. Amat Rongphar sir ta lahai alongle abang ke konane konane pen document along abang okay det. Hala pu kejor abang ke illegal bina ka masi document okay det masi document ka okay alongle abang alangli along, kaprek kaprek pen ma genuinely isi alangli chonam un det. La chonamdet pen alangli ningkan kep lo pini arni hem ihum chikim un-elang yo. Inut council along charidun abang. Pini arni chiri isi chidokhol longlelang alangli. Chiri pharo kethom ta. Chiri pharo kethom ta bang ahatot si dolang. Patta miyadi patta Surjya Rongphar sir atum amen saite. Alangli pini arni chiri isi ta laso adim along nangchidokhol longlelang abang ilitum ta jinsodun meme. Lasi alangli ta non laso alongle ke non solar project, solar project adung si purilo. Lasi non solar project kevan ta Pini arni laso amei pen isi penang an akimi an alam abang pangdakdun kangtung ke lalo ho. Je solar project ta laso ateng te chingvai chingsai bom mang, solar project ta bikok nang ma chingki pame ti puta pini ke matha sudut. Sitame consultation proper isi consultation review meeting ason dak itip tangte ako itip, ekdom positive mind atum an abang de. Akimi keklem atum aphan an la-an area ke the-ong, la-an anta chok ma, la-an anta chok ma, chiri, la-an adim ke chiri 4,000 ta chok ma, chiri 10,000 ta chok ma ba, laso abang kopi style koso a pensi klem ma, halahai ta klem nangkok ra. Athe mo pen son, Surjya Rongphar sir chiri isi chidokho longle lang adim ke, haladak ke alangli ta abidi jutkok tahai neli mathadun ateng ta. Athe neli alangli le chethan the lahai ahormu anlin alang ning chibikok seta nelitum pakka chini. Chiri 300 longle, bang han jor tang longle lo seta kagos oke la alangli namundetlo. Laso adim alangli amethang a-Karbi Anglong masi pini arni chidokho longledet pute. Laso amonit aning long ta ko. Pini pini do tahai lang mati ho. Lasi, lason apirthe binak apotsi, kopi pini project khonta bang tai. Tiba por ke mathadetlo seta opposition neli pen chenglok neli ta. Ahur isi ke solar project abang chingvai un nanglang thalang bu pudun abang lo. Non ta neli pubom, penang an ahormu ke chingvai ni dolang. Non laso nanglitum a-media pen. Je solar project aputhak ta non la Rongbarim ta nangpa-success lo, mesenlo. Itum khei a-favor, longri a-favor si damlo. Lason thakthak si solar project ta neli pakka chini lata chingvai pakka pulote ilitum alongri mate khei a-favor, Karbi Anglong a-favor kevangji isi haladak ta tovar do. Lasi laso abang ilitum kadokave hedi intellectual ta bahari a-AC along nitan pen raplang ophi ora nege inut bahari a-ex officer ba ex minister botum del intellectual kali ti. Dak abemar ilitum ta di rong rup aso puchos ta ilitum ta genuinely alam kachini atum dolang, ilitum ta isi stakeholder lo, ilitum ta charju siroi nai ma pusi ilitum matha. Lapen ke Doctor Tuliram Ronghang sir ke alangli ke akeheno aphan pu ya step ke neli ke la-ansi pudetpo alangli mathathe. Ahut pen hoitu golti de ti de. CEM sir ta golti tahai pu. Doctor Tuliram Ronghang sir ta batai.